Hurian itu hata, bongot mahitan waeng tu para saurata di Bornginon, di perpunguan Bodari ujuk tahun 31 Desember 2022. Doh topik ni perpunguata di ibana ma hasangapon rodi saliling-lilingna. Taparade ma roha dohot pikirata, jumolo mahita martangiang nahohom di bagasan roha tabi. Amin. Tapuji matuhata marede hita sian bukwede nomor 10 ayat sada dohot ayat opat. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia natu mo palangit dohotanoon. Amin. Hohom mahamu maradopon Tuhan Jehovah, ay jonok nama ari ni Jehovah na buloni, jonok namai, jala silu situtudo iro. Dinamulak tinogihon ni Jehovah akan natarbuang sian-sion, doson halak namarni pidohita, gok parekelon maujui pamangata, jala marolopolop, ida ma, hatop doa uro, tiop mana dihon waeng, asa unang adong nama buat tupalmi, haleluya. Martangiang mahita. Ale ama nami, ama ni Yesus Kristus Tuhan nami, natubu di huta Betlehem. Sai pinuji maguarmu na badiai, ala naung ditikir ho hami bangsom. Ditogu-togu hodo hami sian haholomon tuhatiuron, jala dipadomu hodo hami, naholang hian sian ho, gabe saor musedo hoto. Gok halalas ni roha dohami alanii, sai jalo maha mulateon ni roha nami, naung tinopotmu hami marhite-hite anakmi. Amin. Maredehita sian bukwede nomor 574 ayat 2. Rotu si maluai
Tatangihon ma patik ni debata di perpunguan bodari ujuk taonon, ima natar surat di 2 Petrus tolu ayat 10 tolu sahat rodi ayat 14. Alai nama ima dohita di langit nai baru dohot di tano nai baru, inganan ni hati gorani hobbaratu baga-bagana. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Maredde hita sian bukwede nomor 50 ayat 2. Tato potima dosa tatu debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, parasi jala partalup ni roha jala nabasar doho, sai marpangulahi maroham midahami. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan di dosata. Molo tungadong manangise na mardosa, adong do pangodiata diamai, ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai, jala ibana do pardenggana taringot tu dosata, alai dada holan taringot tu dosata, dohot do taringot tu dosa ni salhut por tibion, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredde hita sian bukwede nomor 600 ayat 2. Hata ni debata turupuk epistel di parpunguan bodari ujuk tahun di Bornginon, tarsurat di sada raja-raja walu ayat 54 sahatu ono puluh sada, tajahama marsorik-soring. Jadi dungsun ditangiakon Raja Salomo tu Jahoba saluhut tangiang dohot pangiduan odeng, hehema ibana sian adopan nilanggatan ni Jahoba, dohot sian na marsinggangi, dohot sian na pinahirbang nai tangan na dopak banua gijang.
Pinuji ma Jehovah naung mangalehon hasonangan tu bangsona Israel. Hobarat tu sadok naung pinarbaganai. Dangadong tertinggal nang gusada hata sian saluhut hatana nadenggani. Naung pinabuana hian marhite sian si Musa naposonai. Sai ditaiti marohatta tu ibana, asamar parange hita di saluhut dalanna, huhut mangaraduti akkatonana, dohot patikna, dohot uhumna, akka naung tinonahonna tuakka uputai. Asatung saluhut bangso ni tanoon manada, pabua jahu bado debata, jaladukon ni ibana, dangadong. Ido sahatna, martua do akan atu mangihon hata ni debata, jala na upiopsa. Amin. Marede hita sian bukuede nomor 425 ayat sada. Taha tidakon ma hapor siaw tai, songon nahina tidakon ni dongata sa hapor siaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahuba, ido ama pargogo na sohatudusan, natu mo palangit dohotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jahuba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian siya tod di parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata natu maun na bernit di panguhuman di Silatus. Namate terpajal do ibana di hau pinar silang. Natuat tuban waturu dung ditanom. Namulak mangulu di ari patoluhon. Namanaik tu surgo lahudul tu siamun di debata Jahuba amanai pargogo na sohatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditod di parbadia, jala adong sada huria nabadia. Huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia. Dohot di hasesan di dosa, dohot di hatai namandok, mulak mangulu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na sorasuda. Amin. Marede hita sian bukuede nomor 753 ayat sada dohot udutna, laus tapasahat ma peliata pelian sada a dohot sada b.